Kēhau kekahi. Kaipo, ua ʻike wau, alia, ua ʻike wau i kou kino mākaukau, okay, you know. Aloha, nani Kēhau. Okay. Kala mai Jeff, ia ʻoki atu ko kēlā. Aloha mai kākou, oh, hauʻoli wau i kēia lā, he lā maikaʻi nō. ʻO ia hoʻi ka, um, ka lā Pakoa. Eia nō mākou ka hui ʻo ka hui Kula Kāpaki. Um, he hui kēia e e aʻo aku a e kūkā kamaʻilio ma lalo o ka papahana e hele mai a hahai mai iaʻu. A eia nō mākou ʻehiku i kēia lā, nani nō. Um, mahalo i ke Akua no, no ka manawa i hiki iā kākou ke hui. A aia kekahi mau maka hou i kipa mai iā mākou no kona manawa mua, a no laila, e ʻoluʻolu, e Kaniela, hiki iā ʻoe ke hoʻolauna aku iā ʻoe me ka lehulehu. Aloha mai kākou a pau. ʻO Kaniela koʻu inoa no Waiʻono, Oʻahu mai au. Um, he hoahānau wau no Malu, um, a he ʻohana au me ʻAnaka, ʻAnakē Leone. Um, he haumāna wau ma ke kulanui o BYU Hawaiʻi, a ʻo kēia koʻu makahiki mua i laila. Uh, ua puka wau mai ke kula kaiapuni o Hauʻula, um, i ka papa ʻeono, a ua hele wau i ke kulanui o ʻIolani, or kula kiʻekiʻe o ʻIolani. A no laila, i kēia manawa ke hoʻomākaukau nei wau no kekahi mikiona, a ua lohe ʻo Malu, or ua lohe wau e pili ana i kēia hui ʻana maiā Malu. No laila, ua pīhoihoi wau e hui pū, a he hauʻoli kaʻu e hui ana me ʻoukou i kēia lā. Mahalo. Mahalo nui e Kaniela. Hō ka nani. Um, ka nani ʻike ʻana i ka maka o kēia mau ʻale keiki. Ua ulu, ke ulu nei iaʻu. A i koʻu manawa e hoʻi i ke Akua, he mau keiki ʻolua iaʻu, akā nō naʻe. Um, Mahalo nui, aloha e Nani Kēhau i kou hoʻi ʻana me mākou a me Malu kekahi. A, a aloha iā ʻoukou e nā hoa e hoʻolohe mai nei, e nānā mai nei iā mākou ma kēia papahana nei, e ʻoluʻolu inā hiki e Kainoa, ʻaʻole loaʻa ke kī akā e kainoa a kaomi i kēlā pele ma kēia ʻano ʻenehana a e e komo i kēia hui, ʻo ia hoʻi ka hui kula kāpaki. No laila, um, ua hoʻomākaukau ʻo Lona, Lono i haʻawina no mākou, no laila e holomua ana, e noi ana wau iā Malu e hoʻomaka me ka pule. E ke Akua mana loa, mahalo piha mākou iā ʻoe no kēia lā nani. Mahalo no ka wā mākou i loaʻa ai e hele ai i ka hale pule a e um, lohe ai i nā i ka manaʻo mai i nā haʻawina kekahi mai ka poʻe. Mahalo piha iā ʻoe no kēia ʻākoakoa ʻana i ʻaneʻi i mea e hoʻoulu a hoʻoikaika i ko mākou pilina me ʻoe a pule mākou ma ka inoa Iesū Kristo i mea e loaʻa ai ka ʻUhane Hemolele a e hoʻopili i ka haʻawina ma ke ola maoli. ʻO kēia ko mākou leo pule ma ka inoa hiwahiwa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Malu. E Lono. Mahalo a nui, aloha mai kākou. Pehea, hiki ke lohe, hiki ke lohe kuʻu leo. Oh, maikaʻi. A hoʻomaka nō wau i ka wehewehe ʻana i kekahi mea liʻiliʻi a ʻo kēia huaʻōlelo ʻo kuanaʻike, he ʻōlelo hou ia i haku ʻia e ke kōmike lekikona. Makemake wau i kēlā huaʻōlelo no ka mea ʻelua mau huaʻōlelo paʻa e kū a ʻike. No laila, me, me he mea lā ke kū nei ʻoe me ka ʻike ʻana i kekahi mea. No laila, inā. Nānā aku ʻoe i kahakai i nā manawa a pau, paʻa kou ʻike ʻana i kahakai, nā mea pili kahakai, eh? Akā, pehea ma, ma hope ou, pehea ke kuahiwi, inā ʻaʻole ʻoe huli aku i ke kuahiwi, ʻaʻohe ou ʻike. No laila, ma kahi e kū ai, he mea nui kēlā. A ʻo kā kākou e walaʻau ai i kēia lā, pili nō hoʻi i ka Pākoa, a i ʻole ka Mōliaola o Iesū Kristo. A pehea kēia mōliaola, a pehea e hoʻopili ai i ko kākou mau ola. No laila, e hōʻike ana wau i kekahi kiʻi. Huikala mai iaʻu, nāwaliwali au i kēia mau lā i hala iho nei. ʻEkolu lā, ua maʻi nō au me he mea lā he maʻi Kovika kaʻu. Hoʻomaopopo ʻoukou i kēlā maʻi Kovika. Moe wau no 16 a hola ka lōʻihi. Mai ka hola ʻekolu o ka ʻauinalā a i ka hola ʻeono o kakahiaka o ka lā hou, e. No laila, me he mea lā, ua make au a ala hou ma ka lā ʻekolu. ʻO ia kaʻu e walaʻau nei, ʻeā, no ka Mōliaola o Iesū Kristo, ʻeā, ʻekolu lā, ua pau, a ma ka lā ʻekolu, ua hoʻi hou mai. Akā pehea au i ʻike ai kēlā e hoʻopili pū i kuʻu ola? No ka mea, luʻu wau i loko o ka ʻōlelo a ke Akua, ʻeā, ka Palapala Hemolele a ke Akua. No laila, e nānā kākou i kekahi mau uh, kiʻiaka a e noʻonoʻo kākou pehea e hoʻopili pū ai me ko kākou ola. Hiki? ʻOiai uh, ke Hoʻolauleʻa nei nō hoʻi kākou i kēia wā, kapa ʻia kēia he he Pākoa, Happy Easter kēlā ʻano mea, Easter. Um, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, Pākoa mai ka ʻōlelo Kaliko, Kakolika mai kēlā, he huaʻōlelo Kakolika, Passover kēlā. A Pākoa. Um, akā pehea iā ʻoukou, he aha ka ma, pehea kēia wā o ka Pākoa, o ka Mōliaola? A he aha ka pilina o kēia wā lā nui paha me ka mōliaola o Iesū Kristo? Um, e like me kaʻu, nāwaliwali kuʻu noʻonoʻo ʻana, hoʻomaopopo au i koʻu noho ʻana i Iāpana no ka mea, kēlā me kēia pule mālama kekahi hoʻolauleʻa. Nui ko lākou hoʻolauleʻa ʻana, eh? A hoʻolilo ʻia kālā. Makemake lākou e kūʻai hele i ʻō i ʻaneʻi, lawe i ke kālā a kūʻai aku, eh? A kēia mau lā, nui ka nā mea pāʻani, nui nā mea uʻi, wehiwehi o kēia wā Pākoa, ʻeā? Kamaliʻi hoʻomaopopo au i nā huamoa, nā huamoa ʻea me ke kālā liʻiliʻi i loko, huli a no ka loaʻa ʻana i kekahi huamoa me ke kālā i loko. Nui nā pāʻani, eh? Kēia wā hauʻoli nā poʻe kamaliʻi. Akā, inā noʻonoʻo nui kākou, he aha ia mea ʻo ka mōliaola? Ua kau nō hoʻi wau i ʻelua kiʻi e pili ana iā Iesū, kekahi iā ia e pule ana, a kekahi iā ia e kaulia ana ma ke keʻa. No laila, noi aku wau iā ʻoukou, he aha kēia mea ʻo ka mōliaola, a pehea e hoʻopili pū ai kēia mea ʻo ka mōliaola i kou ola nō hoʻi? Pehea ko ʻoukou manaʻo? E hoʻomaka wau. No laila, Hiki. no laila, he ʻelua hana nui a Iesū e hana ai a ma ia wā, a he koʻikoʻi no kākou a pau. Mahalo nui iā ia, ʻoiai ma o kēia ʻano hana i hiki iā kākou ke ola hou, a kekahi mea hou aku ke ola hou me ke Akua. No laila, he uh, no kākou a pau, a ʻaʻole nānā ʻia ke kūlana o ke kanaka, a ka waihoʻoluʻu o ka ʻili a pēlā aku, ʻo ka um. Ke ola e, e ola mau loa ana, ʻo ia nō kekahi o nā makana e makana ʻia ana. A eia naʻe, aia i kā kākou hana i, i loko o kēia wā ma ka honua e, e ʻike ʻia ana inā e hoʻomau ana ke ola me ke Akua, a ʻo ia ka pahuhopu nui e hoʻi kākou a pau iā ia, a ʻo ia kāna pahuhopu kekahi no kākou. No laila, Mm. mahalo wau iā Iesū no kēia hana, no kēia ʻano Mm. hana nona, um, āna i hana ai. Mea nui, a he mea, a, a ʻoiai nui kona hōʻihi ka Makua, ke Akua, nui kona aloha iā ia, nui kona aloha iā kākou, ua komo wale ʻoe i ka hana. Mm. Lana ka manaʻo, eh? E, e ola hou ana kākou me nā poʻe i make, me nā hoaaloha, me nā hoahānau i hala. E hui hou ana kākou a pau loa, eh? Akā, pehea kākou e ʻike ai he ʻoiaʻiʻo kēlā mau mea? No ka mea, ʻaʻole wau i make, ʻaʻole wau ʻike i nā, nā mea ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe. Pehea kākou e ʻike ai he ʻoiaʻiʻo kēia mau mea? A pehea e wehewehe aku ai kekahi hoa me kēia manaʻo ʻiʻo ʻole? ʻEā? ʻAʻole ʻoukou i noʻonoʻo mua. Ma Iāpana, ʻaʻole lākou noʻonoʻo nui. ʻAʻole lākou noʻonoʻo iki no Iesū Kristo. No laila, pehea ana lākou? Pehea nā poʻe haipule ʻole i ke Akua ma o Iesū Kristo? Hoʻomaka paha wau me ka ka ʻōlelo aku a puni o kākou pehea lā i hana ai nā mea a pau. E hiki ana i kekahi kanaka like me kākou ke kūkulu i nā kuahiwi, nā kualono, nā kahawai a puni o kākou. A Mm. ʻae, hoʻomaka pēlā, a ʻoiai hiki ke ʻike maka ʻia, a a laila, ma o nā palapala hemolele e hōʻike aku ana i ka nui laʻana, ʻeā. A eia naʻe, ʻo ia kekahi ʻano hoʻomaka. Oh, mahalo a nui. A ua puka mai kekahi manaʻo ma loko oʻu, eh. ʻAʻole kākou noʻonoʻo nui no nā mea a kākou e hoʻomaikaʻi nei, e, e mahalo nei. E like me kēia, noho kākou i loko o kekahi hale, eh? Na wai i kūkulu i kēlā hale? Na kou lima ponoʻī i kūkulu i kēlā hale? ʻAʻole paha, eh? No laila, na wai i kūkulu i kēlā hale? Hoʻomaopopo ʻoukou i nā lāʻau? ʻAʻole paha, eh? A, akā inā ʻaʻole maopopo ka mea i kūkulu i kēlā hale, mahalo ʻia ka hale, eh? No laila, ua hoʻomākaukau ʻia ko kākou hale nui, eh, ākea ma ka lani, e Iesū Kristo. Akā, ʻaʻole nui nā poʻe i ʻike leʻa na wai i kūkulu i kēlā hale a kākou e kali nei. No laila, kekahi manawa, pono wale nō e, e aʻo ʻia a noʻonoʻo, ʻeā, no kēia mau mea. Inā ʻaʻole lākou ʻike, ʻaʻole pilikia. Pēia nō me kekahi mau kānāwai o ke ola, e like me ka gravity, ʻeā. Inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke wehewehe i ka, ka manaʻo o ka gravity, ʻaʻole pilikia. ʻAʻole ʻoe e lele ana mai kekahi hale kiʻekiʻe. A pehea inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke wehewehe i ka internet, ka pūnaewele, ʻaʻole pilikia, hiki ke hoʻohana, eh? Me ia manaʻo, hiki iā kākou ke hoʻohana i kēia mōliaola me ka ʻike ʻole i nā mea liʻiliʻi, eh? Akā, pehea ka manaʻo o nā hoahānau ʻē aʻe no kēia mea ʻo ka mōliaola o Iesū Kristo? He kalahala ia no ko kākou mau hewa. A Mahalo nui ʻia kēlā no ka mea ʻaʻole hala hoʻokahi lā pilikia wau i nā kaʻu hana hemahema, nā mea hewa aʻu e hana ana. No laila, nui koʻu mahalo i ka hiki ke ke noi i ke mihi aku a hiki ke kala ʻia a hoʻomau. i ka holomua ʻana. Mm. Ko aʻo hou. E nui nā puʻu a kākou e piʻi ai e, i, i loko o ke ola o ke kanaka, ka ihona a me ka piʻina o, o ke ola, ʻaʻole anei? Pehea nā ʻōpio, ʻōpio ʻolua, akā aia kekahi mau puʻu a, a ʻolua i piʻi ai e? Akā, inā nānā kēia mau kiʻi ʻelua, ua mālama ʻia kēia mau hanana nui ma nā puʻu, ʻeā. No laila, ua lohe nō wau i ka puʻu kalahala. E, hiki ke ʻōlelo ʻia he kalahala wale nō, akā puʻu ka, puʻu kalahala kekahi, ka puʻu kahi i kala ʻia ai ka hala o kākou. Ma ka ʻaoʻao hema, iā Iesū e pule ana, a kapa ʻia kēia pule he pule molia ola, no ka mea, ua pule ʻo ia ma ke ʻano he molia no kākou a pau, no ko kākou ola, a ua puka nō hoʻi ke koko mai loko mai ona, mai loko o kona mau hou a pau o, o kona ʻili, ʻae, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia he kanaka wale nō, he akua. No laila, ua hiki iā ia ke ʻike i nā poʻe a pau i noho e ola, e ola ana ma kēia honua nei, nā, nā mea a pau ua ʻike ʻo ia ma ia wā hoʻokahi iā ia e, e pule ana. ʻO ia kā, kā, kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, a ke kūkulu ʻia nei kēia kuanaʻike ma luna o kēia puʻu, ma luna o kēia kahua, ua molia ʻo Iesū no kākou. No laila, ke hala kākou i lalo, hiki iā ia ke kala ʻia a hoʻokū iā kākou i luna e like me ka piʻi ʻē aʻe o kēia keʻa. Yeah. Hiki ke ʻike ʻia ua kaulia ʻo Iesū i ke keʻa, a kau nō hoʻi ko kākou mau maka e hoʻokaʻakaʻa ko kākou mau maka i luna i kēlā kiʻi. A e like me ka mea i kākau ʻia i loko ka um, Palapala Hemolele, ke ʻike ʻoe i ka nahesa o kēlā lāʻau i luna loa, e hōʻola ʻia ana ʻoe. No laila, ʻo ia ka mana nui uh, o kēia, ma luna o kēia kuanaʻike o ka mōliaola o Iesū Kristo. E huikala mai iaʻu inā huikau kekahi o kaʻu mau mea e ʻōlelo nei. A eo, e Kaniala. A ua kamaʻilio ʻoe e pili ana i nā poʻe i komo ʻole i kēia hale pule a maopopo ʻole e pili ana iā Iesū. A i koʻu manaʻo, hiki kēlā mau ʻano poʻe ke ʻike i ka ʻoiaʻiʻo o ko Iesū mōliaola. Um, no nā poʻe like ʻole he mau hōʻailona um, mm. ma ke ola, um, ʻo kaʻu makuahine, ʻo kona hōʻailona ka mahina e piʻi ana ma luna o ke kai. ʻO ia kona hōʻailona. A ua mm. wehewehe ʻia ma ka Paipala, ʻo ke ānuenue kekahi hōʻailona e maopopo ai mākou He aloha nui ko ke Akua iā mākou a pau. ʻAe. A ʻaʻole ʻo ia e kau i ka ua nui ma kēia honua hou ma muli o kona aloha nui iā mākou. A he, he mau hōʻailona no nā kānaka ka nani a me ka uʻi o kēia honua, um, ke kupanaha o ko mākou ola ma loko o kēia honua. Um, akā, he mau kāula um, i mai nā lā i hala e haʻi i kēia nani kekahi, he mau kāula. Um, nā polopiti mai kēia lā a me mai nā lā, he mau kanaka i wehewehe i ko um, Iesū ola a me no kona mōliaola. No laila, ʻaʻole hoʻokahi kanaka wale nō, ʻaʻole ʻo Joseph Smith wale nō. Um, he mau kanaka, um, a hiki ke ʻike ma ko ʻanakala Aaron moʻolelo kekahi, um, he, he mea ikaika no nā poʻe a pau i hiki ke ʻike i ka ʻoiaʻiʻo o ko Iesū ola. Mahalo a nui. ʻAe, he ʻike maka o nā poʻe kāula, e, ma kekahi ʻano. Pehea kona kuanaʻike, ʻokoʻa paha me ko kekahi, pehea ana lā? He kuleana ʻokoʻa ko, he kuleana paha kona, nā poʻe kāula? Noʻu, ka poʻe kāula ka mea hiki ke ʻike i nā mea i hala, nā mea kēia manawa, nā mea e hiki mai ana. ʻEā, he makawalu paha kona. ʻEā, hiki iā ia ke ʻike i nā mea pili ʻuhane, ʻaʻole ka pili kino wale nō. Akā, pehea kēia mau kanaka a puni ʻo Iesū, eh? He mau ʻike maka lākou. He mau ʻike maka lākou. ʻAe, mai ko lākou mau ʻike ʻana i kūkala ʻia ai ka nūhou o Iesū Kristo. Me lākou ʻole, pehea ana lākou, pehea ana kākou e ʻike ai ua ʻoiaʻiʻo kēia mea, ka Mōliaola o Iesū? He kūpono nō hoʻi ka palapala ʻia ʻana o kēia mau mea. Inā ʻaʻole palapala ʻia, auē, ʻo ka poina nō ia. ʻO ia ke ʻano o ke kanaka, ka hopena, poina mau. He aha kāu i ʻai ai i nehinei? A pehea ka Pōʻakolu? Kakahiaka, auē, poina. ʻAe. No laila, ʻo kēia ka hope loa. E, e heluhelu pū ana kākou i kekahi mau paukū i palapala ʻia e nā poʻe kāula. ʻO kēia ka ʻōlelo a ʻIsaia, kekahi a ʻIsaia, ke kāula ʻo ʻIsaia, a ke ʻaʻole paha ʻo ia he kāula, a kapa ʻia ʻo ia he, he uh, mōʻī eh, ʻo Kawika, David, Dāvida. ʻO ia ka mea i kākau ai i kēia mau poʻe halelū, poʻe hīmeni haipule, a e pili ana i ko kākou kāʻeʻaʻeʻa ʻo Iesū Kristo, ʻo Iēhova nō hoʻi. No laila, e heluhelu pū kākou a noi aku wau iā Malu e heluhelu i ka ʻōlelo a ʻIsaia. A wehewehe mai kou manaʻo e Malu ke pau ka heluhelu ʻana, pehea i hoʻokō ʻia ai i kēia wānana o mua. E Malu. Hiki nō. ʻŌlelo ʻia, he ʻoiaʻiʻo nō. Ua kaʻikaʻi nō ʻo ia i ko kākou pōpilikia, ua halihali nō ʻo ia i ko kākou ʻeha, akā, manaʻo aku kākou iā ia, ua paʻipaʻi ʻia, ua hahau ʻia hoʻi, a ua hoʻokaumaha ʻia e ke Akua. Um, ʻo nā mea aʻu i ʻike ai, ʻo ia hoʻi, ua kaʻikaʻi nō ʻo ia i ko kākou pōpilikia, a ua halihali nō ʻo ia i ko kākou ʻeha. And hoʻomanaʻo kēia paukū i kekahi paukū ʻē aʻe ma ka Puke Molomona, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAuma ma ʻAlema ʻEhiku. Um, like, ua halihali ʻo ia, ua loaʻa ʻo ia i nā pōpilikia, ka ʻeha, kēlā mau mea maikaʻi aʻe, ke kaumaha o ka honua holoʻokoʻa ma luna ona no kākou. And iaʻu, or noʻu, he ʻano hōʻailona kēlā o kona aloha nui, no ka mea, nui ka pōpilikia, nui ka ʻeha, nui ke kaumaha ma ka honua holoʻokoʻa. And ʻōlelo ʻia, ua halihali nō ʻo ia a ua hoʻokō ʻo ia i kēlā kuleana no kākou, me ka Mm. manaʻo no kākou. ʻO kēlā koʻu mau manaʻo. Mahalo e Malu. Kekahi manawa ke loaʻa mai la nā pōpilikia, nā ʻīnea, mamake e haʻalele, eh? Mamake e holoholo. Haʻalele i ka pilikia. ʻAe. Akā, he mea waiwai nō, eh? Nā pōpilikia iā kākou ma kekahi ʻano. ʻAʻole mamake ʻia e ke Akua iā kākou e piholo i loko o nā pōpilikia, ʻaʻole loa. Inā e piholo ana i loko o ke kai hohonu o ka pōpilikia, pono kekahi kiaʻi, ʻeā, e hoʻōla mai nō hoʻi iā kākou. No laila, ʻo wai kēia mea kiaʻi? ʻEā, ʻo wai kēia kiaʻi e kaʻikaʻi iā kākou mai kēia mau pōpilikia? Ka ʻeha, he mea maikaʻi, aʻo koke ʻia ʻoe ma o nā ʻeha, ʻeā. ʻIke ʻoukou nā kamaliʻi e hāhā hoʻopā nō hoʻi i ke ahi, Ah! Wela! E, ʻike koke ʻo ia i ka manaʻo wela, ʻeā. Hana hou paha, inā hana hou he keiki mamake e pāʻani me ka ke ahi paha, kolohe paha, ʻeā. Akā, hoʻokahi manawa, ʻelua manawa, a ua lawa. Akā, inā aʻo ʻia ka waiwai o ke ahi, ō, hiki ke hoʻomākaukau i meaʻai, hoʻomoʻa i ka meaʻai, a ʻai, a hānai aku i nā hoaloha, he mea maikaʻi kēlā, ʻeā? No laila, he kumu no kēia mau mea ʻo ka ʻehaʻeha ʻoe, ʻo ka pōpilikia ʻoe, ʻae, a he kumu ʻo Iesū Kristo no kākou. Eo, e Malu. ʻO iā ʻoe e walaʻau ana, e kamaʻilio ana, ua e pili ana i nā pōpilikia, ua mamake wau e hāpai i ka manaʻo, kekahi manaʻo waiwai, ʻo ia hoʻi, like, ʻaʻole, like, ua heluhelu wau i kekahi mea mai kekahi kāula, like, ʻaʻole kau ke Akua i nā pōpilikia ma ko mākou ola, akā naʻe, ʻae iā ia iā kākou e ʻano ʻike a e ʻano kinda experience i kēia mau pōpilikia i hiki iā kākou ke ola, ke, ke ulu, kala mai. Akā, like, iaʻu ma ka wikiona, ua lohe nui wau, oh yeah, mahalo ke Akua, ua kau ʻo ia i kēia pōpilikia, ua kau ʻo ia i kēia ʻeha ma koʻu ola, akā ʻaʻole pēlā. ʻIke kākou, ʻaʻole kau ke Akua i kēia mau pōpilikia ma ke ola, um, me ka manaʻo, like, oh yeah, hiki iā lākou ke loaʻa i kēia pilikia, a e ulu ana, ʻaʻole, mamake ʻo ia iā kākou e ulu, no laila, ʻae iā ia iā kākou e ʻano ʻike i kēia mau pōpilikia, akā naʻe, waiho ʻo ia i ke koho iā kākou e ʻano koho i nā mea kūpono, koho i ka mea kūpono ʻole, akā kau ʻo ia i kēia mau pōpilikia ma ke ola. ʻO, ʻo kēlā koʻu manaʻo wale, kala mai. E, he manaʻo maikaʻi kēlā. Pehea e ʻike ai ka hauʻoli inā ʻaʻole ʻehaʻeha kou naʻau. ʻEā, pehea e ʻike ai i ka hōʻola ʻia ʻana kou ola inā ʻaʻole ʻoe i, i hewa, i hāʻule, i hala. Pehea e ʻike ai he pono kēia mea ʻo ke kiaʻi, ke kahuna kiʻekiʻe ʻo Iesū Kristo e hōʻola iā ʻoe. Pehea e ʻike ai, ʻeā, inā ʻaʻole kākou hāʻule. ʻO kākou a pau nā i hele a ʻauana. ʻAe. ʻAe. Eo, a Kaniela. ʻAkahi a kupu mai ka manaʻo um, i kekahi mau pule aku nei, uh, aia ana wau me Hualaʻi a ua heluhelu māua ma loko o Moronai ʻEwa, a pili ana kēlā mau mokuna mai ka ʻEwa aku e pili ana i ka hoʻi mai ʻana o Iesū. A i kēia mau lā nui ʻino ka pōʻino a me nui ʻino ka ʻeha ma ka honua. A he mea e hōʻolu ai koʻu naʻau ka ʻike ʻana i kēia um, mōhai ʻana o Iesū a me kona kala ʻana i ko mākou mau hewa a me ka hewa o nā poʻe ʻē aʻe, no ka mea, he nui ʻino ka ʻeha ma kēia honua ma muli o ka hana o nā poʻe ʻē aʻe. Um, a inā ʻaʻole hoʻoponopono ʻia ma kēia ao, e hoʻoponopono nō ana ma ka ao e hiki mai ana. He mea hōʻolu nō kēlā noʻu, no ka mea, heluhelu wau i ka nūhou a ʻike wau i nā mea like ʻole e hana ʻia ana ma kēia honua, akā, He mea hōʻolu nō i koʻu naʻau e ʻike ana ua kala ʻia mākou a pau, a inā hana ʻoe i ka hana kūpono, a hopohopo ʻoe nāu iho, e ola nō ana. ʻEā, i ka, ka, ka wā kūpono, e? Ka manawa kūpono no nā mea a pau, kekahi kanaka noʻonoʻo ʻia ʻo ʻo ke Akua aia nō ma kona lima ka uaki e nānā ana, oh, ʻae, hāʻule ana ʻo Lono kēia manawa, auē, poʻo paʻakikī, nuha mau, ʻaʻole, ʻaʻole kēlā o ke Akua. ʻAe, e like me ka holo ʻana o ka lā, e, a me ka, ke, ka holo ʻana o ke ao, nā kau, a me nā hōkū hele e kaʻa ana ma kēia, ma kēia ao kūlohelohe. Aia ʻo ke Akua mana loa kiʻekiʻe e nānā ana nā mea a pau loa, a i ka wā kūpono e, e pono ai kēia mau pōmaikaʻi a me kēia mau pō, uh, pōpilikia, me he mea lā he, he kupa ʻono loa. Inā ʻo ka, ka wai ʻōhiʻa ʻai wale nō ka mea e hoʻokomo i loko o ka ke kupa, ʻaʻole paha ʻono, e, pono ka paʻakai, pono paha ka pipi, pono paha. Pono kēia mau mea a pau i ʻono. I ʻono ka ka ʻai ʻana, ka inu ʻana kēia kupa. Pēia nō me ke ola. Inā hauʻoli ʻoe i kou wā e moe ana, hauʻoli ʻoe i kou wā e ola ana, hauʻoli ʻoe i ka hana ʻana i ka ka haʻawina like ʻole o ke ola a me he ʻano ʻē kēlā, eh? ʻAʻole kēlā he mea maoli. Pono ka ʻehaʻeha o ka naʻau i ʻike nō hoʻi kākou i ka hoʻomanawanui. Pono ka hoʻomanawanui e, e kali aku no nā pōmaikaʻi a ke Akua e hoʻomākaukau nei. ʻEā? No laila, e like me ka ʻōlelo a, a nā poʻe, he virtue ka hoʻomanawanui, eh? No laila, e, e noʻonoʻo kākou no ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū Kristo, ʻeā? A e, e heluhelu i ka mea hope loa, huikala mai iaʻu, hiki ke walaʻau no nā mea a pau o ke ola. Eia nō naʻe, e, e komo kākou i kekahi manaʻo a Kawika ma Halelū. He ʻano manaʻo kūhohonu kēia pili nō hoʻi i ka pōhaku a me ka hale. No laila, e Kaipolani, e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. ʻO ka pōhaku a ka poʻe hana hale i haʻalele ai, ua lilo ia i pōhaku kumu no ke kihi. Na Iēhova mai nō kēia. He ʻano nane kēia, eh? He aha kēia? He aha kēia mea ka pōhaku? ʻO wai ka poʻe hana hale? Auē, ua haʻalele lākou i ka hale, i ka pōhaku. ʻAe, ua haʻalele nō lākou i ka pōhaku. Akā, pehea kēia pōhaku? E, ua haʻalele, ua haʻalele nā haumāna, ʻaʻole nā haumāna a pau o Iesū Kristo, akā, ʻaʻole wau ʻike, ua haʻalele ka nui poʻe, eh, no ka makaʻu, ka haʻalulu, ka weliweli. Ua hele ʻoe Malu i kou misiona kekahi manawa, ʻeā, hele a haʻalulu, eh? Mamake e haʻalele, akā ʻaʻole kākou haʻalele. Akā, i kou naʻau, haʻalele paha, pehea? Akā, ua lilo kēia i pōhaku kumu, ua lilo kēia mea e walaʻau ʻia nei, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova. Ua lilo ʻo Iēhova i pōhaku kumu no ke kihi. No laila, inā kūkulu hale ʻoukou, hana, hana i hale, ʻike kākou i ka waiwai, ke koʻikoʻi o ke kahua o ka hale. Inā nāwaliwali hemahema nō hoʻi ke kahua, ʻaʻole kū ka hale. ʻAʻole hiki ke kū. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke lawe i ka Band-Aid ma ke kihi o ka hale, oh yeah, maikaʻi ana, kū ana. ʻAʻole loa. ʻAʻole, ʻaʻole paʻa. No laila, na ʻo Iēhova ka mea e hoʻopaʻa ʻia ai nā mea a pau. No laila, ʻaʻole wau hopohopo no nā nui nāwaliwali oʻu. ʻO ka mea wale nō aʻu e nānā aku ai, inā e kaukaʻi aku au iā Iesū e hoʻoponopono mai i kēia mau nāwaliwali. ʻEā? No ka mea, me kona kōkua, e hoʻopaʻa ʻia ana kēia mau mea. ʻEā. No laila, eia kekahi mau manaʻo a kākou i kūkākūkā ai kēia lā. Ua maikaʻi a ʻono kuʻu ʻai ʻana. Mahalo a nui iā ʻoukou. A i ka hope loa o kēia haʻawina, makemake wau e noi aku i kēlā me kēia kanaka o kēia panela e e hōʻike mai ko ʻoukou manaʻo no Iesū Kristo, no kona ala hou ʻana mai, kona ola hou, ma muli ona he ola hou ko kākou, ʻeā, ma kēia wā. A Pākua a kākou e hoʻo, hoʻolauleʻa ai. Hoʻomaka me uh, Malu, Kēhau, Leone, Kaniela, a laila Kaipolani ka hope. E ʻoe, Malu. A me Nani Kēhau. Oh, yeah, Nani Kēhau. Kala mai iaʻu, ʻaʻole wau ʻike kou kiʻi. Save the best for last, Nani Kēhau. Kala mai nā lohe i koʻu mau hoa. Kala mai. ʻAʻole Kala lohe nā. ʻia. Um, maopopo iaʻu, um, ola nō Iesū, uh, ma muli ona, hiki iā kākou ke loaʻa i ke ola mau. Maopopo iaʻu. Hiki iā kākou ke loaʻa i ka hauʻoli, um, ka hauʻoli ʻoiaʻiʻo ma muli ona a me kona mōliaola, kona kalahala no kākou. A ma muli ona hiki iā kākou ke ʻike ai kekahi i kekahi ma ka ola e hiki mai ana. A ʻōlelo wau i kēia mau mea ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo. ʻAe, mahalo. A no laila, ua noʻonoʻo ihola wau i kēia wanaʻao e pili ana ka nui pōmaikaʻi i ke ola, a i ke Akua he maikaʻi a nani nō, a mahalo wau iā ia i nā pōmaikaʻi i loaʻa mai iaʻu. A no koʻu ola kino, mau ana ke ola. Ka ʻohana he maikaʻi i loko o koʻu ola, ʻoukou a pau. A no laila, a i loko o ka wā, i loko o ka wā pilikia paha, a e hiki ana ke hoʻopuni ʻia kona lima aloha a i, i koʻu ola. Um, ʻae, no laila, pōmaikaʻi no ka mea he Akua maikaʻi. Pehea lā inā ʻaʻole ʻo ia he Akua maikaʻi? Pilikia ana kākou a pau. No laila, mahalo ke Akua, he Akua maikaʻi ʻo ia. Mahalo. Pololei ʻoe e Kēhau. Mahalo. E Leone. ʻAe, mahalo pū wau i ke Akua a iā Iesū no ko lāua lokomaikaʻi no mākou. Um, ʻo wau ma, ko, ma ka pōʻai o koʻu ola, hana wau ma ke ʻano he mau pōʻai a puni um, ka hoʻolohe, hahai, a laila, ʻaʻole hoʻolohe, a ʻaʻole hahai. No laila, um, Akā, mahalo wau i kuʻu ʻohana ma ʻaneʻi nō ma kēia pānela nei, ʻo ia hoʻi ʻo Malua Kaniela. Um, mahalo wau i ko lā, lāua mau mākua no ke aʻo ʻana, ke aʻo maikaʻi ʻana iā lāua. Um, he, he wā hoʻohaʻahaʻa iaʻu, he wā ke aʻo nei wau mai kēia mau um, iaʻu ʻōpio a hauʻoli wau no ka mea Ke noʻonoʻo nei wau, ʻaʻole ke noʻonoʻo nei. Uh, ke noʻonoʻo um, e pili ana i ka wā, i koʻu wā e haʻalele ana. Um, e ʻike ana nō, e maikaʻi ana nō. Kekahi mau hopohopo o nā mākua, ʻo ia, Pēlā pū paha me ke Akua, ka hopohopo inā e ʻapo ana, ʻae, inā e ʻapo ana mākou e hoʻolohe i, um, i ka haʻawina, i kāna haʻawina ma kēia ola, a ʻae, ua ʻapo, um, ʻaʻole paha ma kona manawa, no laila ʻaʻole paha ʻo ia i hōʻike Hoʻopōmaikaʻi mau ʻo ia iā mākou, akā ʻaʻole paha mākou e ʻike ana i kēlā mau pōmaikaʻi ma muli o kekahi ʻano ālaina ma mua o ka maka, ma muli paha o ka hana ʻole. Akā, mahalo iā ia i hiki no ka mea ma muli o kēia mōhai, ka mōliaola, hiki iā mākou i ka wā kūpono iā mākou e hoʻoponopono paha i ke ola a me a manaʻolana ʻaʻole pono e hoʻoponopono, akā i ka wā e hoʻoponopono i ke ola, um, e, e hemo ana i kēlā ālaina a hiki ke ʻike i kona pōmaikaʻi ma muli o kona makemake o ko mākou pilina hou me ia. No laila, mahalo wau i kēia um, haʻawina i ka hoʻomanaʻo mau ʻana e pili ana i ka mōhai a Iesū Kristo a kona mōliaola a no mākou a nā laʻana kekahi o nā ʻōpio, hauʻoli wau a me ia manaʻo, ʻāmene. ʻĀmene. Pololei ʻoe. Maikaʻi ka hauʻoli nā mākua i ke keiki e ulu ana i ka maikaʻi. Mahalo. E Kaniela, Kaipolani a laila Nanikēhau. Uh, i kekahi mau pule aku nei, ua kipa mai ʻo Pelikikena Uchtdorf iā mākou i ʻaneʻi ma BYU. Oh, lucky. A, ʻae, lucky nō. A ua haʻi ʻo ia i kekahi moʻolelo e pili ana i ka hāpai ʻana i kekahi piano. A he ʻōlelo hoʻohālike kēlā no ka hāpai wale ʻana kahi āu e kū ana. ʻAʻole pono e hopohopo i nā poʻe ʻē aʻe, pono wale e hāpai kahi āu e kū ana. A, a ʻakahi wau a hoʻi mai mai ka hālāwai Kakelema, um, a ua haʻi ʻōlelo kekahi, ʻo ia ke kumu aʻu i komo ana i nā lole hale pule ʻakahi wau a hoʻi mai, akā, um, wahi āna, Pono wale e noi ke Akua e lawe i kā mākou mau nāwaliwali, a e hāʻawi ʻia nā, nā mea e pono ai, nā mea a pau e pono ai. E noi wale iā ia e lawe i nā nāwaliwali a mākou, um, hāpai wale kahi āu e kū ana, um, a e hoʻopōmaikaʻi nō ana iā mākou. Hiki ke hana i ka hana e pono ai, uh, ka hana a ke Akua. A, a pēlā pū hiki iā mākou ke hōʻemi i ka ʻeha ma kēia honua, a hiki ke lilo i mau ʻaʻole saneta, akā like mau poʻe mm, e hoʻolaha ai i ka maluhia. Uh, poʻe maluhia, e. ʻAe. Um, Poʻe hoʻāno maopopo kāu wau no he ia, e. mau. Poʻe hoʻāno. ʻAe. Um, maopopo wau he mau ʻoiaʻiʻo kēia mea a pau. A he ʻoiaʻiʻo nō nā haʻawina o kēia hale pule a um, pani wau i kēia ma ka ʻōlelo um, mahalo, he leo mahalo kēia no um, ke Akua, ka Haku, a me no Iesū Kristo. Um, ma ka inoa hiwahiwa o Iesū Kristo, ʻAmene. ʻAmene. Hāpai aʻe nā poʻe, nā kānaka āu e kū, e kū nei, e? Kahi āu e kū nei. Mm, mahalo a nui. E Kaipolani. ʻAe, no laila, um, ka pule nei, koʻu hoa kaiahome noho pū ana ma ka kekahi ʻaoʻao o ke alanui o mākou, ua ʻaneʻane 94 ona makahiki. ʻO ia. Ua hala, ua pau aku nei ʻo ia. Um, iā ia me mākou, nu, he wahine paulele i ke Akua, nui kona aloha lokomaikaʻi a pau aku nei ʻo ia a noho pū ana ʻo ia me kona um, ʻohana keiki. ʻIke wau iā ia ma ke alanui, kipa mai ʻo ia iaʻu. Aloha ana wau iā ia no ka hala ʻana o kona ʻanakē. ʻAʻole ʻo ia he hoahānau akā o kēia ʻekalesia, ka ʻōlelo ana ʻo ia, e everybody know, auntie, auntie and God, they tight. Me kēlā ʻo ia. Hū ka ʻaka o māua, ʻoiai i loko nō o kona kamaʻāina ʻole paha, i ko kākou kuanaʻike no kēia mea ʻo Iesū, kēia kalahala ʻana, kona hoʻāla hou ʻana, a ʻike leʻa ʻo ia, aia ʻo ia me ke Akua i kēia manawa. A no laila, nui koʻu mahalo ʻO ka nīnau, pehea ko kākou manaʻo no Iesū, and pehea lā e ʻōlelo ai i ko kākou manaʻo nui no kēia kanaka hoʻokahi ma, ma kekahi mau minuke, akā, eia nō wau ke hāpai nei i ka manaʻo. Na, ma muli o ko Iesū hoʻōla a hoʻāla hou mai, hoʻāla ʻia mai ana nō, pēlā pū ana kākou. A ʻike leʻa kēia ʻohana keiki āna, a aia nō me ke Akua a ke ola nei ʻo ia. A pēlā pū ana kākou. A ma muli o ka hiki iā, iā Iesū ke ola hou, ʻAla hou mai ana nō kākou e noho pū ai me ka ʻohana i aloha nui ʻia. A ma muli o kēia mau mea, hiki ke noʻonoʻo ʻia ma nā mea a pau, e hiki ana iā kākou ke lanakila ma luna o nā mea paʻakikī, e hiki ana iā kākou ke lanakila ma luna o nā pōpilikia, nā mea e um, kēia mau mea e kaumaha loa ai paha, a na ke Akua nō, ʻike ʻo ia i ka pono no kākou ma ka pākahi. Ma ka pākahi a ma ka nui, and ʻo ia kekahi mea nani loa ona, e. ʻike leʻa i ka mea e pono ai kākou a and ʻoia, ʻike leʻa wau he ʻoiaʻiʻo nō kēlā. Mahalo. Mahalo, mahalo a nui. Mahalo iā Tūtū e paʻa ʻo ia me ke Akua. Maikaʻi. Nanikēhau. Aloha. Ke Me lohe. aloha. Hiki. Um, oh, i ko mākou walaʻau ʻana nui nā mea like ʻole. E, e, um, i um, makemake e ʻōlelo ai, akā, ʻo ka mea mua, I guess, ʻo kēia um, moliola pule hoʻola, um, e pili ana iā Iesū. A ma koʻu ola, i koʻu manawa, manaʻo o kēia lā pākua, ʻo Iesū nō ka mea nui. ʻAe. Ua hele mai ʻo ia i hiki iā mākou ke hoʻi me ke Akua. Um, and koʻu, i koʻu ola, ua hoʻoikaika koʻu koʻu pilina me Iesū. ʻAe? So like ma koʻu um wā kamaliʻi, koʻu manaʻo ʻewalu, ʻeiwa oʻu makahiki, um, ua hala koʻu kupuna wahine. And then um like kēlā ka lā i kaumaha loa, akā No ka mea, no ko Iesū hana no mākou, hiki ke ʻike hou i ko mākou ʻohana. So ma laila nō i hoʻomaka i koʻu manaʻoʻiʻo a e pili ana iā Iesū Kristo. A laila, holo koʻu ola, ʻaʻole um, nui ka mihi ʻae i koʻu ulu ʻana, a laila um, I kēia manawa, ua, ua laila wau i um, peleki, pelekikena no ka Relief Society. Um, and hele mau wau ma laila o, i luna o nā wāhine uh, haʻi iā lākou, like, aloha nui wau iā, i, iā Iesū. Like, nui koʻu aloha, no ka mea, ua ʻupu aʻe koʻu aloha nona. A Just aloha nui wau i nā wāhine, nui nā ʻiʻini e pili iā Iesū Kristo. Um, a i koʻu manaʻo, like, ulu wau i loko o kēia hale pule, a pono wau e nānā, e ʻike, a ola i nā mea like ʻole ma koʻu ola. So, hoʻoikaika ʻia koʻu um, manaʻoʻiʻo ma luna o kēia hale pule o Iesū Kristo. A i kēia manawa, aloha wau i nā hoʻolewa. ʻAno ʻē no kekahi, akā, ke hele wau i laila, hoʻāʻo wau Lilo e, nei ʻoe i kupuna, e eh? maluhia, e kākoʻo i ka ʻohana, e E. hauʻoli wau ma nā hoʻolewa. Um, I, yeah, Kēlā koʻu ʻano kēia manawa, like aloha wau i ka um, family history. E. Aloha nui wau i ka nānā ʻana i ka moʻokūʻauhau, akā um, i koʻu ola, ua hoʻoikaika wau i koʻu aloha iā Iesū. A aloha wau iā ia, a um, ke ola hou kākou a pau, A hele a pīhoihoi wau ke hele wau i ka hale lā, no ka mea, ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe e ʻike ana mākou i, iā Iesū a me ke Akua a me ko mākou ʻohana no laila. Um, kākoʻo wau i nā manaʻo a pau a ʻoukou a aloha wau i ke Akua me Iesū a nāna nō ke ala hou A ua makemake mākou e hele mai, a he ala e hoʻi iā ia. A ma ka inoa Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e Nanikēhau. Naʻau pēpē kou, he pōmaikaʻi kēlā, he haʻawina kēlā a ke Akua. ʻŌlelo ʻia ka poʻe mihi, aloha nui ʻia e ke Akua, akā ka poʻe mihi, aloha nui lākou iā Iesū. ʻEā. no kona kalahala. A hōʻike wau i kuʻu manaʻo hope loa, a pili nō hoʻi wau i ka mele mai kuʻu wā kamaliʻi a hiki loa i kēia manawa. Nui kuʻu makemake e hīmeni, haipule kaʻu punahele. Hīmeni iā Iesū, hīmeni no Iesū a ao ka pō. Haku wau i mele no Iesū a a kaʻu hana, kōkua aku wau i nā poʻe Sāmoa i kā lākou haku ʻana i nā mele a ʻo kēia kekahi mea, mea hou a ʻōlelo ʻia sa tiga mafutoto, Iesu mo agasala, ia tatou i loa uma le faamagaloina, areto o le ola, ma le wai e puna. Utu mai i loʻu loto, le ola fou ma le paia, paia e fusia aʻu e faavavau. No laila, ʻaʻole wau ʻōlelo Kāmoa, akā, i kaʻu hana pū ʻana me lākou, hele a kamaʻāina wau i kēia mau huaʻōlelo, like me faʻawāwau a mau loa aku. Iā tātou i loa uma e ʻike ai nā mea a pau, afutoto ke kahe ʻana kona koko. A laila, aia kekahi huaʻōlelo, togiola. No, ʻo lona togiola, ʻo ia ka, ka mōliaola, togiola. No laila, ʻike ʻia ka pilina ma waena o kākou nā poʻe o ka moana nui ākea. Akā, ke lohe aku ʻoe i ka leo o kēia mau poʻe hīmeni, hele a kokoke kou naʻau i ke Akua. ʻAʻole pono ʻoe e walaʻau i ka ʻōlelo Sāmoa, akā ke lohe wale nō i ka leo e haipule ana. A kekahi manawa, hele a nāwaliwali, pōʻeleʻele ke ola. Lohe wau i kēia mau mele a hāpai aʻe kuʻu kuʻu naʻau. No laila, e e lohe liʻiliʻi kākou. Hiki ke lohe? ʻAe, hiki. ʻAue. Mahalo ko ʻoukou hoʻolohe ʻana mai i kēlā poʻe hīmeni Sāmoa, ʻōlelo Sāmoa. Uh, noʻu, hele a pili nō hoʻi wau i ke Akua ma o ka ʻōlelo Sāmoa. Lohe wale nō i nā mele haipule a lākou e e hīmeni ai a paʻa kuʻu naʻau i ke Akua. He ʻōlelo hou ia, eh? He ola hou, he ola hou i loko o Iesū Kristo. Ke pili aku i ke Akua, ʻeā, aia nō kāna keiki e ʻuao mai nei, e hoʻoponopono mai nei, e kōkua mai nei iā kākou i nā manawa a pau, i ka wā makapō, i ka wā kuli pepeiao, Aia nō ia ke kōkua nei iā kākou. Kekahi lā e ʻike ana kākou nā mea liʻiliʻi o kona kōkua ʻana mai iā kākou a eia kaʻu e, e waiho nei ma, ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Lono no kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ka haʻawina no ka lā Pākoa Ua mōhai ʻia ʻo Kristo ko kākou mōliaola no kākou, a noʻonoʻo wau e pili ana i nā huaʻōlelo ma kēlā mele, ʻo Iesū nō ke ola, ʻo Iesū nō ke ala, nona nā mea a pau. No laila, mahalo nui no kēia ʻākoakoa ʻana ma ka ʻenehana, a e, e, um, E noʻonoʻo kākou e pili ana iā Iesū ma ko mākou ola i nā manawa a pau ke hiki i loko o nā ko mākou hana hewa a me ka manaʻolana e hana. maikaʻi ana nō mākou. No laila, e noi ana wau iā um, Nani Kehau e hoʻokuʻu iā mākou. Hiki, T? ʻAʻole wau ʻike inā mau nō a kū ke kiʻi. E paʻa kona kiʻi, e. Paʻa nō, e. A noi wau iā Ka Ipo e hoʻokuʻu iā mākou me ka pule. Mahalo nui. ʻAuhea ʻoe e ke Akua mana loa, eia mākou ma ka hopena o kēia kamaʻilio ʻana no ka no kou aloha a me kou lokomaikaʻi o kāu keiki i molia no mākou. ʻO ʻoe pū me mākou ma, um, ma ka nānā ʻana i mua no kēia pule, i hiki ke hoʻomanaʻo mau i ka hana kūikawā kupaianaha o kāu keiki ʻo Iesū, e ʻimi mau i ka hoʻokāʻoi aʻe i kā mākou hana, um, i hiki ke hoʻopili mau i kāna hana, a e ʻimi mau e lilo he poʻe hoʻolaha i ka maluhia. Uh, eia mākou ke mililani aku nei iā ʻoe i kou aloha, kou lokomaikaʻi, a ma luna o mākou a no ka hoʻāla hou mai ʻana o kāu keiki ʻo Iesū, i hiki pū ke hana pū mākou pēlā kekahi. Uh, ʻoiai mākou ma ka hopena o kēia hālāwai ʻo ʻoe pū me mākou a i ka hui hou ʻana uh, ma ke kino, ma ka ʻuhane paha, um, ma ka ʻenehana, ma ka inoa o Iesū, kāu keiki aloha nui ʻia. Uh, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo nui. A hui hou kākou. Maikaʻi iā kākou. Aloha.